Andũ mbee wa 60 ala maũmĩie na matilwa maaũ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ nĩmatetheka na maaũ ma kũseũvw'a ala makamatetheesya kũtembea ĩngĩ nĩ ũtethyo ũla makwata kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na Swiss Ability. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineenea nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũendeea kũtwaĩĩsya walany'o ũsu kaũntĩnĩ ya Masakũ na kũtetheesya andũ onthe ala matililwe maaũ. Daniel Mwongela nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o ũsu wa kũnengane maaũ aa ma ũseũvw'a kwa andũ ala matililwe maaũ kumana na mbanga kana kumana na mowau. Nĩwaelesya kana ti aa me 68 meũtetheka, ĩndĩ andũ mbee wa 200 nĩmavanĩĩwe ũtetheka nthĩnĩ wa walany'o ũendee na ũtwaĩw'a. Mimi nina furaha sana hapa, niko na 51 beneficiaries who are getting miguu yao leo from Machakos County. 51 of them. We have five from Kitui. We have six from Nairobi. We have three from Makueni. We have one from Kajiado, one from Mandera, and one from Kilifi. Out of 68. Na najua hata kuna wengine hawajafanya nini? Hawajakuja. So I want to assure you, hao hata 200 hawajapata, watapata miguu. We are going to partner with Swiss Ability. As a county, we will invest mpaka watu wetu tuwapatie dignity. Hii ni dignity ya maisha. Ni kitu muhimu sana kupatia mtu dignity. You know, unaweza kuwa umekatwa mguu, unafikiria maisha imeisha. Haijaisha bwana. Life is just beginning now. Director ameniuliza ni devolve hii. Director ameniuliza ni devolve hii kwa sub county. Nitaenda kwa level 4, even if wakienda wapimiwe hapo, tunakuja tunatengeneza na tunapeleka wapi? Hapo. Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, vamwe na ovisaa mũnene ũla ũngamĩe mũvĩa ũũ, Kennedy Meli, nĩmaelesya kana walany'o ũũ nũendee na ũtetheesya vanene, mũno mũno andũ ala makitĩkĩwa mbanga matilawa maaũ. We are here basically in Machakos today to fit around 68 amputees or beneficiaries with a monolimb basic technology called monolimb, which is from Swiss or the Swiss Ability organization in Switzerland. We came here with the target of only seeing 25, but because the need is so high, we have been able to overstretch the limit up to around 68, and we are leaving behind a need list or a waiting list of over 200. Machakos, amongst all the neighboring counties, is the only county with an ideal orthopedic workshop. Unaona, biggest percentage is as a result of road accidents. Tafadhali, madriver wetu, na waziri nimemwona hapa wa transport, maybe the outreach the Ministry of Health is doing, or because nimesikia governor kila mara anasema mwende out musensitize watu. Pia nyinyi na madriver wenu tuangalie, because most of these can be avoided, si ndio? So, Your Excellency, thank you so, so much. This Yĩĩ ndambũka ĩ mwanya ĩla ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ atwaĩte sivitalĩnĩ ũũ kũisya walany'o ũsu, o ũndũ ũmwe na kũnengane mĩthĩnzĩo kwa athũkũmi ala mathũkũmĩte na waĩlu sivitalĩnĩ ũũ. Shukuru Mungu, kutoka niumie kutoka 2015, siwahi pata mguu. But saa hii naweza tembea, saa hii naweza rudi kwa kazi yangu ya kuendesha baisikeli, pikipiki nilikuwa naendesha, kwenda mashambani. Gavana, nakushukuru sana. To the beneficiaries, it is a day of hope, restoring dignity and participating in the community, because somebody is going to walk today who has never walked after the amputation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ.